Góðan og blessaðan daginn, gott fólk. Júli heiti ég og yfir næstu 10 daga eða svo þá stefnan svo að keyra hérna svo kölluð Norðurstrandarleið. Ef þið vitið ekki hvað Norðurstrandarleið þá þurfum við að skoða það aðeins betur því það 900 km löng ferðamannaleið sem liggur hérna frá Hvammstanga í vestri og endar á Bakkafirði í austri. En Norðurstrandarleið, hvað það? Á enskunni Arctic Coastway, svona ferðamannaleið. Og ef þið hafið verið að keyra landið, þá svolítið skemmtilegt hérna. Ef við lítum hérna snúmyndavélinni við, þá sjáum við þessi dásendarskilti. Þessi dásendarskilti hérna, þetta skilti fyrir Norðurstrandarleiðina. Hér erum við stödd við höfnina á Hvammstanga. Hér afskaplega fallegt, sérstaklega á svona degi. Héðan hægt að fara í selaskoðun. Ef við viljum fá frekari upplýsingar það hvernig við komumst í selaskoðun, þá kíkjum við nú selasetrið. Afskaplega áhugavert safn, það líka upplýsingamiðstöð fyrir það sem við viljum vita. Kíkjum hérna inn. Hæ. Hæ. Ráðið þið öllu? Já, klálega. Klálega. Má ekki lappa í gegn? Endilega, velkomin. Og hér höfum við svo prjóna vélarnar sjálfar. Svolítið skemmtilegt. Og það skemmtilega við þetta það að starfsfólki hér og eigendur eru meira en til í að labba með fjölskylduna og sýna ykkur hvernig hlutirnir gerast. Og það kostar ekki neitt. Og svo í lok ferðar. Í lok túrsins fá allir lunda. Það ekki leiðilegt. Ef einhvers staðar var staður til að setjast niður og borða nestið sitt, það líklaust hér. Hamarsrétt á Vatnsnesi. Einstaklega staðsettir, það rétt í fjörunni. Hér ég staður við Tjörn. Kirkjuna að Tjörn. Og hér í kirkjugarðinum hvíla tveir einstaklingar sem þið getur kannast við. Agnes og Friðrik. Hér voru þau jarðsett 100 árum eftir aftökuna. Þarna hvítserkur. Og hérna fallegt útsýni yfir Húnaflóan. Og hvítserkur lítur náttúrulega svolítið út fyrir að vera þrífætt risaðila en eins og allir vita þá hann að sjálfsögðu steinrunni tröll sem ætlaði sér að þagga hann er í kirkjuklukkunum í Þingeyrakirkju. Gekk í betur en þetta. Borgarvirki virkilega einstakustæður. Við erum stödd hérna ofan í gígtappa, ofan á gígtappa og það einstaklega vísind hérna yfir svæðið. Og ef myndin prentast vel þá sjáum við hér út opið sér snýtt til austur þá sjáum við Eiríksjökul bera við himinn. Þá ég komin fyrir Vatnsnes. Ævintýralega fallegt svæði og ég hvet ykkur öll til að kíkja á það.